Það er spurning. Ég held að uppáhaldskennarinn minn sé örugglega hann Björgvin. Hann kenndi mér hann fyrsta tölvunarfræði áfangann sem ég tók og kom bara mjög skemmtilega óvart. Æðislegur kennari. Ég get nú ekki talið fyrir alla, en ég valdi sérstaklega HR út af því að kennslan mjög persónuleg og þetta mjög verkefnamiðað. Þú ert rosalega mikið að vinna með öðru fólki. Ekki gera þetta bara algjörlega einn. Ég held að svona fyrsta sem virkilega bara svona ég geðveikt mikið tengdi við nákvæmlega í HR var held í nýsköpunar áfanginn sem ég tók eftir fyrsta árum mitt í náminu. Og það var bara svo ótrúlega mikil samvinna og þú varst að vinna með svo mikið af fólki frá öllum deildunum og þú bara, maður einhvern veginn lærði svo ótrúlega mikið bara á sem eina áfanga. Ég er aðalega bara í málinu, nálægt matnum.